Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Hameleworq Urisote ledonke keeshshe. Qodho tirtanno qansoota uurrinshu heeshsho widira qola dandiissiissanno gobboomu haaroonshu komishiine uurrinsi. Keeru ministerenna Itophiyu mannoomittete irkonna wirro haaroonsate qineessote sooreessi Binnaalf Andolemihu coyi'ranni, mannoomittete qoosso gawaliweelo iillisha, xintu owaantuwa hanafisiisa, qodho tirsiisanna xintu latishshubba gatamarsiisa summeenyu mereero kullannireeti. ETVnni Kaasi Jombolihu qixxeessino odoo Sisay Kebbedehu aananno garinni shiqishanno. Wodiidi Afrikira hattono Keeniyaho Nayroobi assinoonniha keeru summeenya harunsine Tigrayete qoqqowira mannoomittete irko, safote latishshi gatamarshanna telekomunikeeshiine, elektirikete wolqanna horophillu owaante lendanna Wolootta latishshu owaante wirro Tigrayete qoqqowira loosu aana hossanno gede assinanni hee'noonni. Tenne Afriku mittimmara Afriku buudi addi soqqamaanchi Olisegooni Obaasaanjonna albihu Keeniyu pirezidaante Uhuru Keeniyaatta mootimma summeenyu yannara e'ino qaale loosu aana hosiissanni noota Meqele afante buuxxino. Keeru ministerenna Aliyye Itophiyi mannoomittete irkonna wirro qolle gatamarate qineessu sooreessi kalaa Binnaalf Andualemihu mootimma e'ino qaali garinni taashshite loossanni noota xawisino. የሰላም ስምምነቱን በተሟላ ሁኔታ መፈጸም ሲባል አሁን እየተሰሩ ያሉት ብቻ ሳይሆን እንዳልኩት ቀጥሎ የሚሰሩ በጣም ብዙ ስራዎች ስላሉ Keeru summeenya guutinse gumulate yineemmo woyte xa loonsoonnire calla ikkikkinni aantete loonsanniri lowori noo daafira kuriuu baala mitteenni loosate mootimma qixxaawo assite loossanni afantanno. Aantetennino loonsanni qixxaawote loossa gumulantanni leeltanno. Xaphoomunni mootimma hixamanyiteeti loossanni noohu. Mootimma keeru summeenyi yannara assate hendoonnire baala loosate hanafantannotera ledote aantetenni Tigrayete qoqqowira qodhonsa tirtanno qansoota irkisate qixxaawo assite afantannotano buuxisino. Konni daafira qodhonsa tirtanno qansooti dagate giddora higge heeshshonsa massagate dandiissiissannonsa gedeno dagoomittete gatamarshu komishiine uurrinsoonnitano huwachishino. ትጥቃቸውን መፍታት ያለባቸው ታጣቂዎች ትጥቃቸውን የመፍታት ከዛ በኋላ እነሱን መልሶ የማቋቋምና ወደ ዘላቂ ሰላማዊ ኑሯቸው እንዲመለሱ የማድረግ እነዚህ እነዚህ ስራዎች በቀጣይ የሚሰሩ ስራዎች ናቸው። Qodhonsa tira hasiissannonsa qodhaano qodhonsa tirtuhu gedensaanni insa wirro gatamaranna buqqeensa hegeraamu keeri widira higganno gede assate loosi aantetenni loonsannire ikkanno. Hakkunni deerrinni mootimma hasiissannota balaxote qixxaawo assite afantanno. Lawishshaho, dagoomitte gatamarshu komishiine uurritanno gede assinoonni. Tenne dagoomitte gatamarshu komishiinehu qaru loosi qodhonsa tira hasiissannonsa bissa qodhonsa tirte keeraancho heeshshowa higganno gede assa, hegeraame irko assanna labbanno loossa loossannote. Afriku mittimma Afriku buudi addi soqqamaanchi Olisegooni Obaasaanjonna albihu Keeniyu pirezidaante Uhuuru Keeniyaatta afantinowa keeru summeenyi loosu aana hosasi qorqortanno, buuxxannonna ayirrisiissanno gaamo Meqele faajje assinoonnitano buunxoonni. Qoqqowoho kalaqante gumiweeltino ikko haaroote uurritanno mootimmate latishshu uurrinshubba kaajjishate loonsannita xawinsi. Sidaamu qoqqowi fayinaansete biiro mootimmate latishshu uurrinshubba qorqorshi biilloonyi hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assino. Yisaaq Fiqru. Ayirishedinni tonahonsoonsawu maarote dirinni hanaffe SDC Sidaamu Maykiro Fayinaansenna Furrao labbeemme uurrinshubba mootimmate latishshu uurrinshubba yaamante Sidaamu giddo mootimma loossanno loosi qote irko assitanni keeshshitino. Ikkollana hatte yannara iillitinonsa poletiku hekkonni noowa uurrite gamu kayinni onte wole owaantera hossa geeshshano miicantanni sa'ino. Sidaamu qoqqowo ikki kawano tenne uurrinshubba lendanna wole mootimmate latishshu uurrinshubba ragunni amadatenna hattono hasiissanno irko assate qoqqowu fayinaansete biiro hunda mootimmate latishshu uurrinshubba qorqorshi biilloonyi tantaname loosu giddora eino. Biilloonyuno hajo la'annonsa bissa ledo uurrinshubba xaa geeshsha noo gadenna albillittete faana laise hasaawa assino. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Fayinaansete Biiro Sooreessi Dookter Araarso Gerremohu coyi'rino garinni, Poletiku hekkonni ciigginshoonni mootimmate latishshu uurrinshubba xa wolaphinoommo kaiminni wirro ciirtanno gedenna hattono harditanno gede assa hasiissanno yiino. Lemuu diri albaanni Tini uurrinshubba hadhayi no gari, tini daga lophitayi no gari lowonta jawaho yitawotenni mereero mereero abbinayi sakaallenni lamuyi mitte tequame were hasiissawo yinayi barrino sa'no. Hattee kayinni wirro lamenti ba'awokki gede assate Sidaamu umisinni ma'le hakkawari zoonete gashshooti Sidaak yinayi dirijjite uurrisino. Hatti uurrinsha Sidaama Development Action yinayiti hakkawaro umo ayi massagi, gedenoo ayi massagi yitawoti xaggetennino mereeronke hakku manni hee'rara dandaanno daafo hakkoye mannano ikko hakkawaro mali manna Sidaama baala hawalle teyo barrira iillishi'ne yaa hasi'reemmo. Hatti xaggete. Xa kayinni ku'lineemmohu, odeeffanteemmohu tenne huninoe, tenne ganinoe, tenne maaxinoe yineemmori dino. Ninke amandoommo, ninke massangeemmo, ninke lophineemmo yitawota kayisa hasi'reemmo. Mootimmate latishshu uurrinshubba qorqorshi biilloonyi qara dayrektere Dukko Zinnaash Tsaggayeti isi widoonni, mootimmate latishshu uurrinshubba dagoomaho uytanno owaante silanchonna kaajjitinota assate qorqoratenna harunsate qeecha afi'rino biilloonye ikkasi kayisse loosu giddora eate aana hee'noonnita xawissanno. Biilloonyu kuni uurrihu gedensaanni addi addi seerunna galtinote wodho seeru hanqafo qixxeessatenni kayse umosi mannu wolqanni jawaachishate assinannita kaimu loosonna hattono qixxaawote looso loosanniiti keeshshinohu. Xa techo barra kayinni kawiicho xaandammora hasiisinohu mootimma uurrissinoti latishshu uurrinshubba xa noonsa deerri malawawo hakkiinni kae kaeenti albillicho hiittoo looso loossara agarrayi yaanno hedo aana halashshine ka'neenti torbinammoraati kawiicho gamba yinoommohu. Barraho Dukko Zinnaashi hasaawu sanade shiqishshu yannarano Itophiyaho tenne yannara mootimmate latishshu uurrinshubba lowo kaapitaale kalaqidhe lowo mannu wolqa hanqaffe duucha dagoomu hasatto wonshate dodantanni noo yannaati. Hattono addi addi tekinoloje horonsi'ratenni lowo qeecha fultanni noota la''ate dandiinannita kayissino. Sidaamu qoqqowirano kunni albaanni noo uurrinshubba Sidaamu Maykiro Fayinaanse xa Sidaamu Baankera lophase, Furra Kolleejjenna Ayoole rosu pirojektubba kaajjite leellase hattono mite mite uurrinshubba xa noo deerri hagiirsiisannoho yitinoti Dukko Zinnaashi, gattino uurrinshubba rahotenni kaajjisha, Wodiidi qoqqowi hunda noonna beehache agadhinoonni uurrinshubba rahotenni tiro aanna yanna hasattonna tekinolojete balaxo aatenni jawaata uurrinshubba kalaqi'ra hasiissanno yitanno. Hasaawaho qoqqowu mootimmate latishshu uurrinshubba riqiwaano, mootimmate loosu massagaano, amaalete mini uurrinshu koomittanna wolootu beeqqitinoha ikkanna beeqqaanono kunni albaanni ciigginsheenna keeshshitino latishshu uurrinshubbano ikkito xa uurrinsoonniri hattono Wodiidi qoqqowinni beehache afi'rate agarroonni uurrinshubba rahotenni uurrinse kaajjisha hasiissannota buuxissanno. Umosenni dandaa hooggeenna Saraatenyaho damooza mageya kaffalle ha'noommo, derase mageeshsha afford assine ha'noommo, giwire yannate kaffala hoogawe no, maabiraate yannate kaffala hoogawe no. Liidershippe maa labbawo? Mayi gari liid assine hee'noyi? Biizinesi eeriyawochu indeet teyaazu? Gumaamo gumaamo assate hitto istireete takattalle hee'noyi yinayita ga'a tenne gamba assine haa'ne ha'neemmo woytirano mettawoq allebbet. Maa daddalle, hiitto daddalle, hiikko latishsha uyineemmo yitawo xa'mo qoltawo tequame dino Sidaamu giddo. Lemissale SDC daddalawo ishshi furano daddaltawo daddallummo birre tirfe afi'nummo tenne tirfe hiissineemmo xa mayra mannu latishsha diloosawo mayra waa diloosawo mayra togo dassawo yitawo reyno hee'rateno reyateno qarrante heedhawo tini tequame woyte woyte. Tini Interpirayzubba baala hiittoonni hadhawo yaannoricho giltse ikkinoricho worreeti milli assa hasiissanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichu Addi Amaalaanchi Kalaa Tasammi Diimiusi widoonni, uurrinshubbate xaaddanni noonsa mitiimmubba tiratenni hananfe irkonna harunso assate biilloonyu qote uurrine kaajjine loonsanni yiino. Tenne Sidaamu giddo noota latishshu uurrinsha lowo mitiimma noonsa. Tenne lowo mitiimma ninkeno dikaa'linoommo insa. Hattee seekkine ka'neentinni amada hasiissanno. Xa techo gamba noonnihu insa woqasate dikkino. Limaatete maamara woqasate dikkino, SDC woqasate dikkino, Furrano woqasate dikkino. Lowo uurrinshati boordensa yanna guddino. Tenne taqwaame ninkeno mootimmate gede kaa'la hasiissanno. Telikonsa uurritino alaama, Jeefo iillishshaha ikkiha ikkiro mootimmate gede insano irkisa kaa'la hasiissawo. Tee kaa'late tini xa kalanqoyiti biilloonyuno ikkito mootimma irko assitawo yineeti gammanteemmohu. Tenne yannara qixxaawe noohu Sidaamu qoqqowi mootimmate latishshu uurrinshubba galtanno seerinna galtino aanano hedo worreenna sumuu yinoonni. Womaashshu gashshootenna amadooshshe yannitte hayyo widira reekkate loonsanni hee'noonnita qoqqowu fayinaansete biiro egensiissu. Biiro mitte lamalara woraddatenna quchummate fayinaansete ogeeyyera uytanni keeshshitino qajeelsha jeeffino. Kaasi Jombolihura tittirshu odoo noosi. Qajeelshu womaashshu gashshootinna hirote amanyooti hattono odiitetenna elektirooniksete woy yannitte hirote hayyo aana illachishinoha ikkanna biirote sooreessi Dokter Araarso Garramuhu qajeelshu jawa horo afi'rinoha ikkasi xawisino. Kuni qajeelshi eela loossawo woraddate loossawo ogeeyyenkera xagichoho yineeti ninke adhineemmohu. Togo yaa mayyaate? Umihunni uminsara egenno ledawo. Mannu egenno lexxiro bushe dassawo. Mannu egenno ajirootilla bunshe assawona bunshete fushshaho. Carata fushshinanni wote, hiro hidhinanni wote, woxe baantanni wote kuri baalaho bejete noonso dino yitawota la''ate qajeelshu ikkado garinniiti aate wo'naalloommohu. Xaphi assine la'neemmo wote kuni qajeelshi loosaasinenkera buqqee ledaho, egenno ledaho. Hadhe martewa kayi konne ninke coyi'neemmo coye coyi'ra hoogguro insalla xa'mantawo. Ninkewi agarrayiri halaale kulate, egenno aate, Sidaamaho hatto ikkitine soqqamme, bushuri ikkawokki gede gargarre yitawota sokka sayinsayi hee'noommo. Irgixenya neny insano tegibaaraawe assitawo yitawoti nooe. Womaashshunna jajju gashshoote xambenna xalalle noo garinni loosate kaajjado millimmo assinanni hee'noonnita kule, tini harinsho mooranna baincho assoote ajishate kaa'litannohura kaajjinshe sunfannitano buuxisino. Bashsho bejete calla suntayina xa woceno sutte yinoommo. Mittu manchi magee awalle adhi mageeshshi hiro hiri yitawota sutte yinoommo. Sutaakkihu umisi yanna agure harawo amanyooteeti kalanqeemmohu. Kuni yineemmohu sammi yine kaphatenna leellamate di''ikkino. Dagate hakkoye la'e ahaa kuni loosi kaapitaale kageeshshi afi'roommo, kageeshshi loosamino, kageeshshi woce fultino yee mannuno dese'e yaannoha loonsanni hee'noommoti yawu baalaho xawoho. Silezi kuni coyi kaajje harunsa hasiissanno. Kuni kayinni mooranna busha assoote lowohunni ajishaha ikkino daafo tukurete uyine loonseemmota dagankeno mootummano afa hasiissanno. IFDR Hirotenna Jajju Gashshooti Biilloonyi Dayrekterchi Kalaa Haaji Ibsiu isi widoonni, haaro hirote woy elektirooniksete hayyo woxu fulonna yanna ajishate hattono baincho assootta gargarate kaa'litannota buuxisino. ከንክኪ የጸዳ ከዘመድ አዝማድ የጸዳ ከማወቅ ከመታወቅ የጸዳ ከዘር ከሃይማኖት የጸዳ ስለሆነ Kikkisammetenni, fiixoomittetenni, egennotenninna amma'note kikkisammenni co'o yitino hayyo ikkitinohura kalqete, Afrikahonna Itophiyaho mitte qaccenni wole qacce ha'ra hasiissu ikkinni, lawishshaho Addis Ababu quchumira garafo fulturo hakkiichira ha'ra hasiissu ikkinni anga noo laaptoppe woy kompitere calla woy moobayiletenni heewisamme qeela dandiinanni. Lemiina shoolenta saate loosa dandiinanni. Hatti yannate horonsi'ranna woxu fulono ajishshanno. Shoyilliina onte barra keeshshitanno garafo tonaa ontu barri giddo guda dandiinanni kaayyo kalaqqannohura lowo geeshsha woyyitino hayyooti. Itophiyu giddo afantanno qoqqowubba mereerinni Sidaamu qoqqowi yannitte hayyo horonsi'rate umiha ikke leellannotano coyi'rino. ክልሉ ግንባር ቀደም ሆኖ መጀመሪያ ክልልና የንግዱ ማህበረሰብ አቅራቢዎቹን በሙሉ የምናሰለጥንበት ነው። Sidaamu qoqqowi wolu qoqqowinni albisaancho ikkinohura daddalu handaarinni bobbahino dagooma baala qajeelchineemmo. Baalante qoqqowubbara lawishsha ikkate qaale e'eenna loonsanni hee'noommo. Tini lowo geeshsha jawa gobbate jirooti. Ninketi Itophiyu gobba Afrikunni leekki deerrira afantanno. Hananfoommo garinninna daninni kaajjinshe sunfe qajeeltinonna yannitte hayyo giddora e'neemmoha ikkanno. Qajeelaanote mereerinni mitu mitu uytino hedonnino qajeelshu ikkado handaaru egenno cu'misiisinonsata kulte adhitino qajeelshi garinni loossannotano coyidhino. Konni albaanni ninke gimmetetenni loonseemmo, limdetennilla loonseemmona togoo silxana adhine diegenninoommo. Xa kayinni qixxeessine abbine senede qixxeessine abbininke silxani gari laummoro dambete egenno afi'noommo gedeeti silxanu kulaankehu. Hakko garinnino ninkeno loonse ka'ne baajeettete hafanfare heedhukki giyete mooru hee'rikkinni hakko garinni loonse ka'ne ninkeno eela hizibenkerano ledonke loossa miillarano Lawuxe abbineemmo yineemmoti no. Albaanni silxana adhummakkiiti loosayi keeshshoommahu, xa kayinni konne silxana giddora e dambeteeti sanaxxaloommahu. Looseemma loosira hisaabete mizgawira wo'munkura baqqa danchaho dambete loosate konne albillitte jawaateemma. Kuyi gana bainchu assooti daanno ikkiro effire giwate bexaami dancha gininzaawe uyinoeho silxanu dambe dancha. Baara widi odoo. Chayinaho koroonu vayrese taraawo lexxitanni afantannohura massagaano fayya noo deerra xissamaanotenna reyote kiiro ammanamooshshunni xawissara hasiissannota kalqete fayyimmate uurrinsha WHO egensiissu. BBC odoote buenni Deliil Qaasimiu qixxeessino odoo Akaal Xilaawuniu shiqishanno. China is reopening again after years of COVID-19 restrictions. Chayinaho koroonu fayya taraawo wirro qitiitasenni ittishshuwanna xissamaano worranni darguwa seeri loosu aana keeshshino. Konninnino batinyu Chayinu qansooti ittisame keeshsheenna sai bocaasu aganira ittishshuwano kayinsoonni. Ikkollana kayinni vayiresete taraawo lexxitanni afantannota tajubba xawissanno. Hajote aana Chayinu massagaano ledo hasaawa assitinoti buusantino mootimma fayyimmate ejense kalqete fayyimmate uurrinsha WHO koroonu fayya noo deerra, xissamaanote kiiro hattono reyote bikka halaalaanchimmatenni mashalaqqe afidhara hasidhanno yitinno. Chayinaho hospitaallate jawa qoropho kifilla eanno manni kiironna kittiwaatu taje massagaano uytara hasiissannota uurrinsha xawissinno. Vayrese wirro hala'litara dandiitanno yitanno huluullonni babbaxxitino gobbuwa Chayinunni daanno manni aana Koviidi buuxo assidhanni afantanno. Ameeriku, Ispeene, Faransaye, Wodiidi Koori, Hinde, Itaaliyu, Ispeenenna Tayiwaane baalanta Chayinunni e'anno hodhaano buuxo assidhino gobbuwa ikkitanna Ingilize kayinni Chayinunni ka''ate albaanni fayyate keeraancho ikkansa xawissanno taje heedhara hasiissanno yitanni afantanno. Koroonu vayrese Awuroppu kiiro garinni lamu kuminna tonaahonsu maarote dirinni Chayinaho Wuhayini quchumira kalaqantunku xaa geeshsha leyu xibbenna layina shoole miiliyoone lee xibbenna honsayina shoole kume shoole xibbenna tonaa honse manna amaddanna lee miliyoone leyu xibbenna honsayina shoolu kumi leyu xibbenna tonaa lamu manni kayinni lubbaminno. Lee xibbenna sajjiina lee miiliyoone lee xibbenna shoyilliina leyu ali manni kayinni amadame hurinnota kulloonni. Ispoortete odoo widira sa'neemmo wote Itophiyu gobboomu lekkate kaase gaamo sayikki yannara Chaani heewora wo'naalshu millimmo assitino. Itophiyu gobboomu lekkate kaase gaamo Arfaasa ontunni Aljeeriyu qixxeessaanchimmanni harinsanni Afriku Chaampiyoonsishiippe Chaani heewora balaxote qixxaawo daddalu baanke xawira harissanni leeltanno. Itophiyu lekkate kaase pirezidaantichi kalaa Isaayyaas Jirihu, qaru borreessaanchi kalaa Bahiru Xilahunihunna loosu gumulsiisaano komite miilla battalate leelte gobboomu gaamo wo'naalshu millimmo la''atenni jawaachishshino. Gaamo gobbate giddo wo'naalsha gumultuhu gedensaanni albiidinke Roowete barra Moroko haratenni aantete qixxaawote yanna Raabaate assitanno yine agarranni. Poorchugaalennihu albiidi godo'laanchi Kiristiyaano Roonaaldo Saawudi Arebete kilawe Al Naasiri karsami. Sajjiina lamalu dirihu Roonaaldo Ingilizete Maanchister Yunayitidete ledo baxxihu gedensaanni Al Naasiri harate sumuu yaasi qaangannite. Porchugaalete beeddakko godo'laancho ikkinohu Roonaaldo su'misi haammata kilabba ledo kairono gumulosi Saawudi Arawete kilawe Al Naasiri assi'rino. Roonaaldo kilawete lame dirrara keeshshiishannosi sheemaate einoha ikkanna kilawe mitte xibbenna lamalayina onte miiliyoone paawunde dirunni baatate sumuu yaaseno xawinsoonni. Roonaaldo lame dirra gedensaanni kilawete ambaasaaddere ikke loosate sumuu yaasino Deeli Meeli odoote bue odeessitino. Ambaasaaddere ikkasino lame kumenna sajjooho Saawudi Arabiyu kalqete lekkate kaase waanca qixxeessate assitanno sharrora kaa'lannohono yinoonni. Jeefoteno Biraaziilennihu albiidi beeddakko godo'laanchi Peele settayina lamu dirisinni tenne alamenni reyotenni baxxino. Biraaziilennihu beeddakko sase hige kalqete waanca kayisatenni callicho godo'laancho ikkinotaati kullannihu. Deliil Qaasimihura tittirote odoo noosi. Nilton Santos olhou para a área, lançamento do Nilton Santos pro Pelé, pro Pelé, pro Pelé! Lemina sase dirra albaanni faranjootu milineemera kalqete deerri lekkate kaase massagaancho FIFA sanu beeddakko godo'laancho yite su'mitino lekkate kaase heewishshinni dhaggete kuuli. Biraazilootaho gobboomu xawishshi Edsen Arantes Peele Settayina lamu dirisinni eembarraashe tenne kalqe agure harino. Gumulote Sao Polo Alberti Inistayini Hospitaalera qotesi noo maatesi, baalunku coyira baxillaanosinna qarru yannara mitteenni keeshshitinore baala galanteemmo, Peele kalaqaanchisiwa harino yitanno sokka wo'mante kalqera reyosi odoo faajje assitino. Peele tonaontu dirisinni hanafe lemina mitte dirrara keeshshino lekkate kaase mootimmasi diro batinyu beeddahooti assitinokkire assino. Batinye lekkate kaase godo'laano kalaqamarano korkaata ikkino. Tonaahonse ontayina settete, tonaahonse leyana lametenna tonaahonse lamalawate hawantannokkiti tonne kiiro badooshshu uddanosinni gobbasi Biraazilete ledo qineessino kalqete ayirrinyu waanci ba'lattosi Peele techo geeshsha callicho godo'laancho ikkanno assitinosi. Godo'lino mitto kume sase xibbe aleenni ikkitanno godo'luwanni mitte kume lame xibbenna settayi mitte goolla kiirsiisatenni Aye yanna albisa kalqete goolete kiirsiisaanchimma ilaali aana ofollinno gedeenni tenne kalqenni geegiissaminno. Baqqala badooshshu uddano uddire godo'lino honse lame godo'luwara kiirsiisino lamala lamala goollano techo geeshsha Biraazilootaho albisa goolete kiirsiisaanchimma battala heewisamannohu noyikkiha ofollanno assitinosi. Bocaasu agani jeefora xisso kaajjiteennasi hospitaale e'inohu Peele kaanserete xiwani jawa deerra iillisi yannara Lamallate albaanni maatesinna baxillaanosi keerunni yaasi xawinsoonniha ikkanna, kalqete lekkate kaase waancira beeqqitanni keeshshitino Biraaziilete gobboomu lekkate kaase miilla lendanna batinyu lekkate kaase beeddakkora dancha halcho sokkansa babbaxxitino doogganni sayissanna meyaa qaaqqosi Keelina Simpootino Peele hospitaalete noo deerra barru baala dagoomu tuqu xaadooshshubbara sayissanni keeshshitino. Peele yannasira heewishshu leellishsha ikkinohu Diyago Armando Maradoona lamu diri albaanni fooliishshi'ri woyte Diyago, aye woyintenni qalli assattoe. Aliidi kalqera mitto barra banxeemmo ispoortenni xaandeemmo gede hexxo asseemmo yitannota geegote hedosi oye sainotino kullannite. Peele lekkate kaase kalqera gobbaanni heeshshosi yannara babbaxxitino dancha fajjo loossanni ambaasaadderimatenni beeqqannoha ikkanna gobbasi Biraazilete seeda yannara gobboomu xawishsha ikke keeshshino. Embarri hashsha aye yanna lekkate kaase albisi Peele reyo macciishshantu gedensaanni Biraazilete pirezidaantichi Jeeri Bolsanaaro sase barrubbara gobboomu dadillu barra lallawinoha ikkanna Peele seeda kilabete yanna sayisinnonna mitte kume aleenni ikkitanno goolla kiirsiissino Biraazilete kilabe Saantoosi jajjabba qaagooshshu qixxaawubba assate qixxaabbinota dadillu xawishshi aana faajje assitino. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.